He encontrado la solución para que dejes de levantarte a medianoche. Este era un problema que me pasaba mucho y yo me he llegado a levantar hasta 5 veces en una noche. Pero conseguí arreglarlo gracias a este producto de aquí que se llama Dream Tape. Cintas bucales que te pones a la hora de dormir para respirar por la nariz. Es que resulta que yo me levantaba por las noches porque no dormía lo suficientemente bien. Gracias a estas cintas he conseguido dormir mucho mejor y ahora no me he vuelto a levantar ni una sola noche. Así que si necesitas ayuda, como yo la necesité en su momento, te voy a dejar lo equivalente a un mes y un poquito más de cintas aquí abajo con oferta.